Shall we have breakfast together? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube banmandum, selamat meurumpok lom deungon kamoe di channel Roda Viral nyoe. Pada keuseumpatan nyoe, lôn tuan keumbali lôn undang Abu Jihad untuk meubincang-bincang teuntang Aceh nyang geutanyoe sayang nyoe. Pada kali nyoe, Abu, kan, nyang ingin lôn tanyong, supaya ureuëng Aceh banmandum pih jeuet keu peudoman saboh edukasi. Nyang toh takalon-kalon bak media jinoenyoe, seubahagian ureuëng na nyang na di luwa, keubanyakan nyang na di luwa nanggroe, nyang beurani peugah ataupun meungajak ureuëng laén, meungajak ureuëng-ureuëng Aceh untuk tabloe beudé. Ha. Tabloe beudé, tatuntut keuadilan, dan na nyang peugah taba lom Aceh lagée awai. Tapi nyang sakét jih peue? Nyoe haba gasa jih, tacok Malik Mahmud nyan. Tapeugadôh lé KPA nyan. Sebab meunyoe mantong na awak nyoe, Aceh hana merdeka. Gara-gara buet awak nyan Aceh hana merdeka. Ha, nyan nyang peugah. Jadi, meunurot droen keu Abu Jihad, ureuëng nyang berperan dalam hai nyan, nyang pernah merasakan kiban geutar-geutir jih dalam keususahan masa berjuang dilée hingga ka lagée nyoe ka dalam tanyoe tarasakan dalam keadaan damai. Na haba-haba model lagée nyan. Di, nyoe nyang lôn jaweueb saboh lé. Ya. Nyang ulôn jaweueb saboh berarti lagée peugah bunoe cok Malik Mahmud, atawa lagée Malik bunoe cok. Nyoe keunan cit tuléh ju keunan, cok Malik Mahmud drop koh takue. Koh takue. Nah. Jadi meunyoe ka ceurita koh takue bunoe ka laén. Kan? Tacok lagée Malik Mahmud nyoe takoh takue. Kan? Óh lheueh takoh takue nyan, apakah nanggroe nyoe akan maté ju bagah? Kan? Apabila nyan maté ju bagah, gét. Tetapi óh lheueh takoh takue hana maté, bagaimana? Tapoh takue takoh. Tapoh takue lah nyang takoh. Peue meunan? Meunyoe ka harôh saléng tameukoh-koh takue teuma nyan. Ya. Meunyoe ka saléng tameukoh-koh takue, rot toh lom jalan untuk tapeurasé nanggroe nyoe. Takue ka habéh putôh mandum. Ya, ya, ya. Peue meunan? Berarti nyan teumasok saboh haba bangai cit. Haba bangai nyan. Haba bangai. Ya. Ya, haba bangai berarti haba nyang hana itamong di dalam kamus. Nyan haba wala-wala ka peugah mantong. Peumangat haba nyan nan jih. Berarti kon buet cilek-cilek tadek koh-koh takue gob. Ya, ya, ya. Ha? Kon buet cilek-cilek koh-koh takue gob. Seandai gob ikoh takue tanyoe bagaimana? Kon meunan. Gob lé ikoh takue tanyoe, namun hasé jih hana na cit. Hana na cit hasé jih. Ha? Berarti leubeh gét bék takoh takue. Takalon mantong pakriban reaksi. Ya, ya. Pakriban akan ke depan jih nyang leubeh gét. Nah, nyan nyang pertama. Nyang kedua bunoe, lagée droeneuh peugah, na nyang meungajak untuk bloe beudé lom untuk tapuwoe keulayi masa-masa lagée awai. Nyang peugah nyan soe? Nyang ajak nyan soe? Ulôn nyoe siat nyoe nyang beurani kalon ureuëng dari Kanada, dari luwa. Ha, ureuëng dari luwa, dari Kanada. Ha. Nyoe dari Kanada nyoe ikoh hana soe laén. Nyoe dari Kanada. Ha, peureuté-peureuté Abu Cik ureuëng gasien. Mapeue taseutét meunyoe nyan ureuëng? Ko ya? Mapeue taseutét nyan ureuëng? Cuman jih Abu Jihad ipeugah cit jih keu peuleumah droe jih bahwa gobnyan memikirkan tentang Aceh dan na cit geupeugét-peugét, geu-upload video, geupeugét bendera. Ha, geupeuék bendera, geupeuduek likot nyan. Ha. Seubeuna jih lagée Abu Cik nyan. Memang diakui droe jih ureuëng peujuangan. Ya, diakui ureuëng peujuangan dan jih ureuëng nyang teumike keu bansa Aceh. Kan? Nyan haba jih peugah mantong nyan. Ha? Iji peue na ipeugah jih Kanada. Ha? Keunoe u Aceh peugah haba lagée nyan. Bék Kanada. Keunoe u Aceh peugah haba nyan. Jinoe nyoe tapeugah jih sidroe peujuangan. Meunyoe pribadi lôn keudroe kupeugah jih cit Keuturonan Cumak. Keuturonan Cumak. Ha. Pakon jeuet kupeugah keuturonan Cumak? Ha? Cit bansa hana gét meunyoe nyan ureuëng hana peuteutet. Meunyoe tateutet meunyoe nyan ureuëng, kon meuhase nanggroe nyoe, meutamah hanco. Di nyoe takadang mantong di dalam video nyang pernah di-upload lé jih. Peugöt bendera bintang buleuen u likot bendera GAM. Betul, betul. Kheun keu ulama dan kheun keu ureuëng laén. Ureuëng laén hana beutôi. Laén daripada jih nyang beutôi. Kan? Memang bendera nyan ata pike yah jih po. Jeuet beurani jak peugét u likot jak kheun keu ulama. Seubeuna jih, jih harôh disadari keudroe jih lé, dipike deungon pikeran jeuneh nyan. Dari pane dasar bendera nyan? Dasar bendera nyan phon mula dari pane? Soe po ata bendera nyan? Kon yah jih po bendera nyan. Ya, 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 ya. Ha, jak peugöt u likot dikheun keu ulama gara-gara jih sidroe nyang peugah jih GAM, malée GAM-GAM laén. Karena GAM laén hana jak kheun keu ulama. Betul, betul, betul. Malahan GAM laén ideungoe, dituruti narit ulama. Peue nyang ikheun lé ulama. Karena peujuangan nyoe tanpa na sajan ulama, adak paki mantong teutap hana na hasil jih. Teutapi jih dipeugöt bendera GAM u likot jak kheun keu ulama, kan? Tang-tang bendera nyan cit yah jih po. Bendera nyan bansa Aceh nyang po, kon yah jih mantong nyang po nyan. Bendera Ulama nyang susun nyan, ha? Ulama nyang susun nyan. Ya, ya, ya. Ha, maka jih harôh dibaca lé, harôh disadari dari pane dasar bendera nyan, baru bisa jak peugah-peugah lagée nyan. Bloe beudé pakat muprang lom. Ha? Kon jih nyang muprang. Jih peunai peugah Kanada keudeh. Ka lalée sontik lé kape sabe-sabe. Ya, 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 ya. Pajan jak muprang jih. Haba jih mantong maka jih nyang peugah ilôn, meunyoe peureuté-peureuté nyan ureuëng, pribadi lôn mantong hana pungo kuikot jih. Meunyoe kuikot jih kon meutamah maté nanggroe. Meutamah hanco. Meutamah hanco nanggroe. Nyan kon bungong bagi rakyat. Duro bagi rakyat nyan. Nyan meunyoe nyan ureuëng nyang pakat. Jinoe nyoe tanyoe nyang harôh tapike jinoe lagée nyoe. Nanggroe beumeuhase, teutapi tanyoe bék na nyang jeuet menjatuhkan korban. Pakiban cara? Bacut, berarti Abu Jihad hana sepakat deungon program awai meutu jih, taangkat seunjata lom, tamakbut lagée awai lom. Ha. Tapi cara bak Abu Jihad, nyang cocok jih pada masa inoe nyoe. Kiban nyan? Karena meunyoe tapeugah deungon cara angkat seunjata. Ha? Memang dilée padub treb tanyoe pernah taangkat seunjata. Betul, betul, betul. Tamuprang deungon cara seunjata. Kan? Padub na treb. Mulai dari nek tanyoe kon cit ka dimuprang pakai seunjata. Ya, ya, ya. Kan, ya? Namun, deungon teukeudi Allah bunoe gohlom cit na hase. Gohlom na hase. Kan? Gohlom cit na hase. Korban padub na le. Oh, bék antakheun dari pihak peujuang, dari pihak rakyat mantong, na nyang ka korban. Kan, ya? Teutapi memang tanyoe gohlom na hase cit. Teutapi jinoe nyoe nyang akan tapeujak deungon secara pikiran. Deungon secara pikiran politik geutanyoe. Bék tamuprang, teutapi nanggroe beumeuhase. Beumeuhase. Nanggroe beumerdeka tanpa na korban. Ya, ya. Nyan nyang peureulée harôh tapeujak jinoe nyoe seubeuna. Ha? Meunyoe tapeujak lom deungon secara seunjata, bukon istilah jih tanyoe hana teutuju. Ha? Bukon tanyoe hana mampu. Ha? Insya Allah siap mampu tanyoe mantong. Iya, iya, iya. Ha? Mantong ék tamat. Lagée Abu Jihad, umu mantong muda. Mantong siap meunyoe urusan nyan. Meunyoe kon darah manok. Ha, cit mantong asli darah mirah tanyoe nyoe. Iya, iya, iya. Mantong asli darah tanyoe. Teutapi kon nyan nyang harôh tapike. Taangkat lom seunjata, tamuprang lom lagée roh jih. Kan? Korban ramé, namun buet tanyoe hana cit akan meuhasil cit. Teutapi tapeujaklah deungon secara peumikiran, deungon secara politik geutanyoe nyang akan tamuprang jinoe nyoe, nyan nyang akan tapeujak. Tanpa na korban, teutapi nanggroe beumeuhase. Lagée nyan tapeujak. Arti lagée awaknyan nyang di luwa jih, kiban ipeuleumah carông jih keu awaknyan, keu PBB ataupun ho-ho pak-pak awak luwa nyan keuh. Ha. Deungon sendiri Aceh nyoe beumeuhase, meunan, ha? Ya, beumeuhase. Kon tapeucoh-coh ureuëng lam nanggroe, ya? Ya, kon tapeucoh-coh. Cuman, meunyoe geurakan geutanyoe istilah jih dari awai taangkat seunjata, memang cit ka dite lé, cit ka dite. Karena pakon kupeugah lagée nyan? Karena cit kon cilet-cilet urusan nyoe jih. Ha? Mandum struktur cit ka na, rayeuk. Cit paih saboh negara, cit lagée saboh negara. Saboh negara. Ka? Militer leungkap banmandum. Ka? Ubena mandum leungkap, tetapi hasil tetap tameutamé. Kon meunan. Apabila jinoe nyoe tabandingkan antara gerakan GAM dilée ngon OPM jinoe nyoe. Kon? Lagée kheun jih tokreuh. Meunyoe tabaca kan, mantong kreuh GAM dilée. Jiôh, jiôh, jiôh. Ha, mantong kreuh GAM dilée karena struktur-struktur jih leungkap mandum. Na wilayah, na komando, na kemukiman, na daerah, na wilayah. Teuntra ramé, teuntra ramé. Ha, teuntra, polisi, leungkap. Syedara mandum. Tetapi alhasil jih, tanyoe cok damé. Tanyoe cok damé. Tapi memikirkan bék le korban jatuh bak masyarakat meunoe. Bak masyarakat. Maka di dalam posisi damé jinoe nyoe, keunan keuh seubeuna jih tacok saboh keuseumpatan. Saboh keuseumpatan tanpa na korban, nanggroe tanyoe nyoe beumeuhasé. Nyan nyang harôh tapike tameucarông-carông. Kon tameucarông-carông tateumeunak bak media. Kon tameucarông-carông tateumeunak tapakat koh-koh takugoe. Kon nyan seubeuna jih. Meunyoe oh beutôi-beutôi carông, pike tanpa na korban, nyoe buet beumeuhasé. Keunan harôh tameucarông-carông. Dan meunoe jih bacut Abu Jihad kon, video-video nyang geutanyoe peugöt awai, na cit geukomentar oleh tokoh cit gobnyan, mah hana tapeugah nan gobnyan kan. Dituléh, "Pengkhianat tetap pengkhianat." Arti kata, geutanyoe bak tanggapan ureuëng nyan, Abu Jihad geubela pengkhianat, meunan jih. Maka ikheun pengkhianat tetap pengkhianat. Kiban pendapat Abu Jihad? Nyan lagée nyoe teuma. Nyoe meunyoe ka rhot bak bahasa pengkhianat. Memang pengkhianat nyoe haba gata. Haba paleng sakét, haba pengkhianat. Di lam peujuangan nyoe pengkhianat nyoe haba sangat gata. Haba sangat gata. Meunyoe nan pengkhianat nyan. Ya. Karena pengkhianat nyoe memang meunyoe tacok garis bawahi jih, hukuman jih peue? Maté. Kon ya? Meunyoe ateueh nan pengkhianat. Jadi jinoe teukalon toh nyang mengkhianat. Ya? Toh nyang mengkhianat. Peu kheueh ureuëng nyang dikheun nyang pengkhianat, peu kheueh tanyoe nyang tukang kheun keu gob nyang mengkhianat cit? Kon meunan? Nyang kheun pengkhianat. Nyang tukang kheun cit pengkhianat. Pengkhianat. Pakon kupeugah lagée nyan? Meunyoe tanyoe memang beutôi-beutôi kon pengkhianat, hana tateurimong damé nyoe. Kon ya? Berarti meunyoe tateurimong damé, berarti teumasok tanyoe mandum pengkhianat. Pakon tapeugah mandum, beurani tapeugah mandum pengkhianat? Berarti mengkhianat bak soe? Bak peujuangan. Berarti peuhana trok ban tujuan peujuangan nyang tapeubuet. Tujuan peujuangan nyoe peue? Untuk memerdekakan nanggroe. Kan? Tetapi kon hana trok bak tujuan, tateurimong damé. Ya. Nyang tukang kheun mengkhianat nyang bunoe, peue jih hana teurimong damé jih. Ya, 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 ya. Kan? Ijih pih mengikuti, ikot teurimong damé. Nyoe hana teurimong damé, kon hana tron. Ya, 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 ya. Kon ya? Hana berbaur balik ngon masyarakat. Oh, mantong lam uteuen lah. Mantong lam uteuen. Iya, iya. Maka jih meunyoe tacok secara kheun pengkhianat, berarti mandum mengkhianat. Berarti meunoe, meunyoe kheun pengkhianat, hai droe nyan nyang paleng tinggi kon wali nanggroe. Oh, ka? Ya. Wali nanggroe óh ka damé na geuwoe keunoe. Ya. Hingga gobnyan wapeuet keunoe, kuburan pih keunoe. Ya. Arti kata nyang tateupeue tanyoe, gobnyan ka geuteurimong peudamaian. Ya. Maka ka geuwoe keunoe. Ya. Berarti nyoe takheun ureuëng KPA nyang cok-cok peudamaian nyoe peutinggi-peutinggi nyang pengkhianat, maka ka roh tatudoh gobnyan. Ya. Meusitingkat gobnyan mantong hana geupeugah keu bansa droeneuh pengkhianat. Ya, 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 ya. Gobnyan keudroe hana geupeugah, kon hana geutuléh keunan. Hana, hana, hana. Bahwa peujuang-peujuang Gerakan Aceh Merdeka nyoe pengkhianat. Pengkhianat, beutôi, beutôi. Hana, hana. Hana geupeugah gobnyan. Kon meunan? Nyang na geupeugah gobnyan teutap geuulangi bahasa phon, peugöt buet beujroh-jroh, lagée peunutoh wali ngon meuntroe. Ya, nyan nyang na geuulang-ulang di gobnyan. Walaupun cara berbeda. Ya. Nyang na geupeugah gobnyan sampoe geupeugah bansa Aceh nyoe bék teumpat hanco sabe keudroe-droe. hana geupeugah pengkhianat. Nyang meuneurimong damé hana geupeugah pengkhianat, nyang hana teurimong damé pih hana geupeugah pengkhianat. Jadi pakon trok bak masa jinoe nyoe sesama-sama tanyoe tapeugah pengkhianat. Maka jih keumbali lagée haba-haba nyang tapeugah jeuet keu tanda tanya. Siapa pengkhianat, kan? Dan apa yang dikhianati? Ya. Roh keumbali keupada nyan lom. Maka jih meunyoe bagi lôn nyang peugah-peugah pengkhianat nyoe berarti ileumé bahasa gohlom memenuhi. Ya, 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 ya. Mantong le peureulée, mantong le peureulée harôh sikula lé lom. Untuk meunoe lom. Ha, sikula bahasa. Ya, ya, ya. Harôh beuna leubeh le lom. Ha, meunan. Terima kasih Abu Jihad pada kesempatan nyoe. Berarti di sinoe ka lôn kutip inti dari perbincangan geutanyoe, bahwa sajih adak jeuet. Ya. Ureuëng nyang na di luwa bék geupeuteubiet bahasa-bahasa nyang meuadu domba ureuëng nyang na di dalam nanggroe. Ya. Nyang bisa merusak kedamaian dan ketentraman nyang ka teucipta di Aceh nyoe. Sekian, dan lôn harap kepada sahabat rekan-rekan YouTube banmandum untuk mendukung channel Roda Viral nyoe supaya meuteumé berita-berita, info-info perbincangan seputaran Aceh maupun seputaran laén dengan Abu Jihad maupun dengan rakan-rakan yang laén. Wassalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.